ariho ubutumwa buhambaye tuguma tubwire abadandaza. Birababaje gose. Muri rusansuma twakoze twasanze abadandaza bashikiwe n'ivyago, abamaze gukingira ibidandaza vyabo biciye muri ya mazu akingira impanuka, twasanze batarenga abantu 25. Nukuri birababaje. Badandaza muri ngaha hajya gukinga ikintu ni ikintu gikomeye cyane, na cyane kuri mwebwe abadandaza. Tubasabe rero ivyo bintu mubigire umwitwarariko wa misi yose. Isanganya nitumenya ukugene ritera. Mwese ivyashikira isoko urya munsi mwari ngaha byabaye ku Mutaga murorera. Umuriro wadutse twese tuwubona, mwese muri ngaha muwubona. Nico gituma rero uwacitse ku icumu ntihagire ivyo bibazo, gwera uno munsi mbere ace yegera aya mashirahamwe y'ubwishingizi n'ukuri ibidandaza vyiwe babikingire, bironge assurance. Uno munsi murazi neza yuko isoko ya Kinama yari yagize ibibazo itariki 7 ukwezi kwa gatanu. Turongera akanya gusura kandi kubahoza byabaye, tubasaba kwihangana. Murazi yuko isanganya iyo ribaye nta bundi buryo buhari ari ukwihangana. Tugera kandi kaje ko gushimira abantu bose bafashije, igipolisi, abajeje umutekano, abagira neza, ikamera amenyesha makuru bafashe gushikana iyi nkuru hirya no hino ku buryo turongo ubutabazi hakiri kare. Murazi neza yuko ibibanza biri nga mu soko birenga hafi 2,400, ariko kubera ubwo butabazi bwavuye hirya no hino hashoboye kononekara ibibanza 395. Urabona yuko abatabaye n'ukuri bashimiye, kuko iyo atababo ari kuba ivyononekaye byinshi gusumba byabaye. Uno munsi rero tuje gutanguza iceso ibikorwa byo gusukura isoko kugira ngo isubire ikore. Uno munsi rero abadandaza umwe wese mu kibanza ciwe araza kugira isuku mu kibanza ciwe kugira ngo asukure akubure isoko imere neza. Hama kuba bishoboye barashobora gutangura gusanura ibibanza byabo, na cyane bajya bari bafise udukiyose. Umwe wese arashobora gutangura gusanura ibyo ashoboye kugira ngo asubire aje ku mirimo buke bivanye n'ubushobozi bwiwe. Umudandaza wese yashikiwe n'ikibazo, cyane bajya mu makiyosiki barazi ibibanza byabo aho biri. Ico gituma umwe wese ikibanza ciwe aza kwiga ukugene agisanura mu buryo bwiwe kugira ngo ejo canke hirya y'ejo asubire abandanye buke imirimo yiwe kugira ngo agume yibeshaho. Kubari bafise amashopu ajya manini, ishirahamwe Ajiko bidahindutse guhera nko kuwa mbere nabo nyene baratangura gusanura zijya nyubako azisubiremwo. Eka mbere n'ibindi vyuma byagiye birononekana nabo nyene barafata umwanya babisanure, isoko isubire
nka kurya yari imeze kare umuriro utaradutera. Hama rero ariho ubutumwa buhambaye tuguma tubwire abadandaza. Birababaje gose. Muri rusansuma twakoze twasanze abadandaza bashikiwe n'ivyago, abamaze gukingira ibidandaza vyabo biciye muri ya mazu akingira impanuka, twasanze batarenga abantu 25. Nukuri birababaje. Badandaza muri ngaha hajya gukinga ikintu ni ikintu gikomeye cyane, na cyane kuri mwebwe abadandaza. Tubasabe rero ivyo bintu mubigire umwitwarariko wa misi yose. Isanganya nitumenya ukugenera itera. Mwese ivyashikira isoko urya munsi mwari ngaha byabaye ku Mutaga murorera. Umuriro wadutse twese tuwubona, mwese muri ngaha muwubona. Nico gituma rero uwacitse ku icumu ntihagire ivyo bibazo, guhera uno munsi mbere ace yegera aya mashirahamwe y'ubwishingizi n'ukuri ibidandaza vyiwe babikingire, bironge assurance. Iri shirahamwe rero Agiko ryatubaye hafi kuva umuriro utera, bamye ngaha baraza bararaba ivyononekaye, barabiraba mbere baje biteguye yuko baza guhoza abantu babo uno munsi nyene bashikiwe n'ivyago. Kubaronse kubagize ubwishingizi muri assurance yabo, uno munsi bagenda batwaye amasheke yabo kugira ngo arejo baje gusanura ikibanza cyabo bace barangura basubire ku mirimo uko vyabo. N'abandi rero bikubita gashi bavibujimu bajibuni bamenye gukingira umwuga wabo, bamenye gukingira idanaza vyabo. Mu mwanya rero ukurikira gikorwa kiratangura cyo gusukura isoko. Dusabe komite y'isoko, dusabe abajeje umutekano w'isoko, dusabe abajeje intwaro haba mu soko eka mbere no muri quartier Ruyigi na zone. Murabe ntiyagira abantu bikika mukiza kugira ngo basahure. Murabe abasuma, abadandaza murazinanye. Umuntu atarimwo nimwemereye yuko adusubiza mu ihumbi mu gusahura ibitari byiwiwe. Nimba ari umuntu atari ngaho umudandaza akabaswati yafatiriwe mu mucungiri ivyiwiwe, abasuma nibavyiwe. Igikorwa rero mugikora n'ubwitonzi, umwe wese mu kibanza ciwe mucungane, nyagira umuntu yiba ivyiwiwe ngo nuko si hari ikike mukiza. Tukaba tubashimiye kugene mwagume mwihangana, n'ubu mugume mwihangana, tubamenyesha yuko ni komine ya Homvye, ni zone Kinama ya Homvye, eka mbere igihugu cyose cya Homvye. Kuko ubutunzi bwononekaye ngaha n'ubutunzi bwinshi, baragize Imana turabiharura n'ukuri sino bivuga, agiye amafaranga menshi, abantu barahombeye amafaranga menshi. Tubakengurukire rero nimwatangura igikorwa mugikore mu bwitonzi, atagusitana. Isoko igwanyu muyisukure uburyo ejo ababishoboye mbereka mbere no mu wundi mwanya abishoboye bace batangura ibikorwa byo gusanura, arabe yuko wa gatanu cyangwa ku wa mbere isoko yosubira gukora kuri kwana. Watubakengurukiye kugira amahoro.